hasta encontrar la playa con la ciudad. Al encontrar la playa con la ciudad, al inicio de la ciudad, vio que había un mar enorme y también había un barco. Mientras iba pasando Pocoyo por en medio de la playa, vio y escuchó el sonido del barco. Después de esto, Pocoyo siguió su camino hasta encontrar el muelle. Como todavía estaba cerca del mar, él empezó a escuchar otras cosas o algo más que estaba en el fondo del mar. ¿Qué fue lo que encontró Pocoyo o qué fue lo que escuchó? Escuchó el sonido de un submarino que pasaba por ahí. Siguió caminando Pocoyo hasta encontrarse en el centro de la ciudad. Cuando llegó al centro de la ciudad, escuchó muchos más sonidos, los cuales el primero en escuchar fue el sonido del avión. El segundo en escuchar, la bicicleta. Luego Pocoyo escuchó un auto. También que escuchó Pocoyo. El sonido de una moto. Y por último, el de un camión. Pero no era lo único que escuchaba Pocoyo. Más lejos, aún más lejos, en la misma ciudad, escuchó Pocoyo el sonido de un helicóptero y el sonido de un tren. Pocoyo siguió en su camino hasta que llegó donde estaba su amigo Pato. Pato estaba muy aburrido porque Pocoyo no había llegado. Y Pocoyo estaba muy cansado porque Pato vivía demasiado lejos y él no sabía que vivía demasiado lejos. Así que le hizo reclamo a Pato y le empezó a decir: Pato, ¿por qué vives tan lejos? Fue en ese entonces cuando llegó el autobús. Cuando llegó el autobús, subió Pocoyo y Pato y se fueron directamente al parque. Cuando llegaron al parque, Pato y Pocoyo, Pato le pasó unos lentes oscuros a Pocoyo para que pudiera ver el despegue del globo aerostático y también del cohete que iban a hacer en el parque. Fue entonces cuando despegó el primero, que fue el globo aerostático. Y luego el cohete, que despegaron casi al mismo tiempo. De esta manera, Pato y Pocoyo encontraron nuevos sonidos en la ciudad, sonidos de vehículos y algunos medios de transporte, con los cuales vamos a jugar el día de hoy. Ahora es nuestro turno. Vamos a descubrir los sonidos. Bien, ¿cómo es la dinámica de este juego? Yo voy a escoger aquí a un niño y una niña, ¿bien? Niño, niña, si voy a ir, o niña y niño, mejor, para ir las niñas primero, ¿cierto? Entonces voy a ir escogiendo al azar y, ejemplo, voy a colocar acá el sonido del primer objeto. Y este niño o esta niña me va a tener que adivinar cuál de estos es el que está sonando. ¿Listo? En este caso lo vamos a hacer de la siguiente manera. Vamos a hacerlo dándole 2 oportunidades en el sonido.
Bien, pero no se sienta triste si no logra identificarlo, porque hay unos que son totalmente difíciles. ¿Listo? Entonces vamos a empezar con el sonido. Y vamos a empezar entonces primero con una niña. Vamos a empezar con Dana Arias. ¿Listo, Dana? Activa tu micrófono. Sí, profe. Listo, Dana. ¿Cuál era el sonido que estábamos escuchando? La moto. La moto, facilísimo, ¿cierto? Era la moto, muy bien. La moto, excelente. Ganaste, Dana. Muy bien. Algunos de estos sonidos ya los conocían, ¿cierto? Ahora vamos con Dylan López. Listo, Dylan. Escucha este sonido, a ver cuál es, Dylan. Ah, espérame que se me fue para otro lado. Y ahora. ¿Cuál está sonando, Dylan? ¿El bus? El bus, vamos a mirar. No, inténtalo nuevamente. Vamos, vamos, Dylan, yo sé que tú puedes. Inténtalo. Te lo voy a poner nuevamente para que lo escuches. ¿Cuál? ¿El camión? El camión, vamos a mirar si es el camión. Sí, muy bien. Ganaste, muy bien. Excelente, Dylan. Qué buen oído. Gracias, Dylan. Listo, vamos con otra niña, una niña. Vamos a mirar. Vamos a mirar con Luciana Andrade. Señor profe. ¿Listo? Bueno, voy a ir acá anotando de una vez los niños también que van participando para que en la próxima clase participen los que de pronto no alcanzan el día de hoy, ¿cierto? Entonces, si de pronto hoy no alcanzan a participar todos, la idea es que la otra clase empecemos a participar, porque la otra clase también vamos a ver sonidos. No solamente están estos, también está la siguiente clase, es con otros personajes que también de pronto ustedes conocen. ¿Listo? Entonces vamos a mirar. ¿Qué sonido para ti? Para ti, Luciana. A ver. ¿Cuál sonido estamos escuchando? ¿Es el helicóptero? El helicóptero, miremos a ver si es el helicóptero. ¡No! Inténtalo nuevamente. Otra vez, tienes otra oportunidad. Vamos, Luciana. Vamos, tú puedes escucharlo. Dale, dale. Este es difícil, Luciana. No te digo que es fácil. Es difícil, este es difícil. Espérame porque no lo coloqué. ¿Cuál es, Luciana? ¿Cuál es? Vamos, piénsalo, piénsalo. Es el submarino, profe. El submarino, miremos a ver si es el submarino. No, no es el submarino. No es el submarino. Bien, vamos a inhabilitar acá. Están rayando la pantalla. Sí, eso estoy viendo. Acá están rayando la pantalla y ya la borré. ¿Listo? No, Luciana, no era el submarino. Era el avión, ¿cierto, profe? No, vamos a mirar cuál es. Vamos a darle la oportunidad a otro compañerito. ¿Listo? Ya tuviste las dos oportunidades y vamos a mirar con otro compañerito a ver cuál era. Vamos con, ya algunos de pronto lo saben, algunos de pronto ya dicen, yo, profe, yo. Bien, entonces voy a mirar acá, vamos con Martín. Martín. ¿Es el barco? Espera porque me fui. ¿Listo? ¿Cuál está sonando?
¿Cuál está sonando? El barco. El barco, vamos a mirar si es el barco. No, inténtalo nuevamente. Vamos, Martín, tú puedes. Yo sé que tú puedes. Vamos. Ya lo sé, profe. ¿Cuál es, Martín? El tren. El tren, vamos a mirar. Vamos a mirar si es el tren. No, no es el tren, Martín. No es el tren. Muy bien. Bien por la participación, Martín. Gracias. ¿Listo? Martín Montoya acá. Listo. Ah, espérame, de una vez te coloco que no te haya tomado la asistencia. Ok. Listo. Vamos con. Bien. Vamos con Daniela Blanco. Vamos con Daniela Blanco. ¿Listo, Daniela? ¿Ya sabes cuál es, Daniela? Sí, señor. ¿Cuál es el que estaba sonando? ¿Te lo coloco para que lo escuches? El camión. El camión, miremos a ver. No, no, Daniela, no es el camión. Vamos. Yo sé que tú puedes, vamos, Daniela. Escúchalo, escúchalo nuevamente. ¿Cuál es? El tractor. El tractor. No, Daniela, no es el tractor. Listo, como veo que hay tres que no han podido todavía, de pronto algunos ya lo saben, voy a darles una pista. ¿Listo? Una pista. Ahí atentos con la pista que les voy a dar. Este objeto apareció en el cuento cuando Pato y Pocoyo fueron al parque. Bien, esa es la pista que les voy a dar. ¿Listo? Y vamos a ir con Dylan Arevalo. Vamos, Dylan. ¿Ya Sí, sabes señor. cuál fue? ¿Cuál es, Dylan? El helicóptero. ¿El helicóptero? Vamos a ver si es el helicóptero. No, Dylan, no es el helicóptero. Recuerda la pista cuando Pato y Pocoyo fueron al parque. ¿Cuál escucharon cuando fueron al parque? ¿Cuál escucharon? Dylan. Vamos. El cohete. El cohete. Miremos a ver si es el cohete. No, no es el cohete. Casi. Muy bien, gracias, Dylan. Casi. ¿Listo? Casito, Dylan, casito, casito. Muy bien. Todavía falta, todavía falta. Vamos con una niña, vamos con Eileen Jimena. A ver si ella de pronto nos ayuda con este. ¿Cuál es? ¿Cuál es El Eileen? globo. ¿El globo? Miremos a ver si es el globo. Sí, muy bien. Era el globo. Este sonido fuerte era el que bota la llama del globo cuando va subiendo. Bien, muy bien, Eileen. Excelente. Vamos a seguir. ¿Listo? Vamos a ver qué otro chico, ahora un niño, que nos ayude en este. Vamos con Johan. Johan Ayala. ¿Listo? Activa tu micrófono, Johan. Soy profe. Listo, Johan. Escuchemos el sonido, a ver cuál es. ¿Cuál está sonando, Johan? El tractor. El tractor, miremos si es el tractor. Muy bien, era el tractor. Buena, muy bien, excelente oído, muy bien, Johan. Muy bien, eso se confunde muchas veces también con otros sonidos, pero muy bien. Ese es. Muy bien, Johan. Listo, vamos con otro chico. O una niña en este caso, vamos con
Sofía Pérez. Vamos con Sofía. El sonido. ¿Listo? Ya te lo coloco. Espérame porque no te he colocado. ¿Listo? Ya te lo coloco. A ver. ¿Cuál es este, Sofía? ¿Cuál es? Es la moto. La moto, miremos si es la moto. No, no es la moto. No es la moto. Vamos a ver. Otra vez. Te voy a poner otra vez el sonido. A ver. Piénsalo bien, Sofía. Es el carro que está debajo del tren. El que está debajo del tren, ¿este? ¿El tractor? Sí. Última palabra del tractor. Dile que ponga el sonido otra vez si no escuchaste. Listo, ya te lo coloco otra vez. Espera a ver si le puedo subir acá un poquito más. Ya le subimos un poquito acá. Le subimos un poquito acá para que lo escuchemos nuevamente. Es el carro verde. Carro verde. Última palabra, ¿sí? Listo, vamos a colocarlo a ver si es el carro. Sí, muy bien. Era el carro verde. Muy bien, excelente. Muy bien, Sofía. Era el carro verde. Muy bien. Vamos a seguir. Ahora vamos con, veamos a ver vamos con Tomás Pérez. ¿Listo, Tomás? Sí. Listo, vamos a hacerlo, Tomás. Vamos a mirar qué sonido es. ¿Cuál es este, Tomás? El cohete. ¿El cohete? ¡Wow! Muy bien. Ese era el sonido. Excelente. Era el cohete. Muy bien, Tomás. Gracias. Listo. Vamos a seguir. Vamos a seguir. Vamos con... Ay, que se me hizo el mouse acá. Vamos con Sara Sofía Milán. ¿Cuál es el sonido, profe? Ya te lo va a colocar. Esperemos a ver cuál suena. Facilísimo, Sofía. Ya está muy fácil. La bici. La bicicleta. Muy bien. Estaba facilísimo. La bicicleta, muy bien. Hay unos fáciles y unos difíciles, ¿no? Vamos a seguir con el siguiente. A ver, ¿qué otro sonido hay? Vamos con, miremos por aquí. Vamos con Juan Diego Díaz. Listo, activa tu micrófono, Juan Diego. Eso. ¿Es la bicicleta? Ya le dijeron. Vamos a ver otro sonido. ¿Listo, Juan Diego? Escúchalo. ¿Qué crees que es, Juan Diego? ¿Es el avión? Piénsalo, muy bien. El avión, muy bien. Excelente. Era el avión, muy bien. Listo, muy bien. Gracias, Juan Diego. Era el avión. Era el avión. Listo, vamos a colocar acá Juan Diego Díaz, que participó acá en este. Listo. Vamos a ver, vamos a ver. Miremos. Vamos con otra niña que no haya participado. Con Gabriela Ávila.
Vamos con Gabriela Ávila. ¿Listo, Gabriela? Listo, Gabriela. Vamos a escuchar. Esta sí es fácil. ¿Cuál crees que es? ¿Barco? ¿El barco? ¿Segura? Sí. Listo. Vamos a escoger el barco a ver si es... ¡Sí! ¡Muy bien! Era el barco. Muy bien, Gabriela. Muy bien. Excelente. Era el barco. Muy bien. Vamos con Iker Mateo. Ah, espero porque le activé para... okay. Profe, me pusiste el micrófono a mí. Sí, ya te silencio. Es que se me corrió acá. Ya, listo. Iker, vamos. Iker. Listo, actívalo ahí. Ya te le di a activar. Eso, muy bien. Iker, escucha este sonido y me dices cuál es. ¿Cuál es, Iker? Es el tren. ¿El tren? Miremos si es el tren. No, no es el tren. No es el tren, Iker. Vamos, tienes otra oportunidad. Te lo voy a poner nuevamente. ¿Cuál crees que es, Iker? El autobús. ¿El autobús? Vamos a mirar. Sí, muy bien. Era el autobús. Muy bien, Iker. Era el autobús. Muy bien. Gracias, Iker. Listo. Y vamos a seguir acá. Ya nos quedan 4 minuticos. Como les dije, no creo que alcancemos a pasar todos. No se pongan tristes porque la próxima clase vamos a seguir jugando. Bien, y vamos a verlo, pero con otros sonidos diferentes. Bien, con sonidos en este caso, de la naturaleza, que son diferentes estos sonidos. ¿Listo? La idea es que participen primero aquellos que no han logrado participar el día de hoy. ¿Listo? Bien, vamos a ir con Laura Camila. ¿Qué están haciendo? ¿Listo? Laura Camila, escucha este sonido, a ver cuál es. ¿Cuál crees que es? El helicóptero. El helicóptero. Bien, sí, es el helicóptero. Muy bien, muy bien, muy pila. Es el helicóptero el que estaba sonando. Profe, está re fácil. Sí, estaba facilísimo. Listo, vamos con, no veo a Anthony, está acá Anthony. Ahí le voy a activar el sonido. Anthony. Estaba hace un segundo, pero no lo veo ya en la silla. Creo que se fue. Ahí volvió. ¡Hola, Anthony! Listo, Anthony, escucha este sonido. Escucha este sonido, Anthony. Escúchalo. ¿Cuál crees que es? Es el submarino. El submarino, indiscutible. Sí, es el submarino. Muy bien, Anthony. Excelente. Muy bien, Anthony. Fue difícil. Muy bien. No, ese estaba fácil, además. Ya hemos jugado hartas veces con esto. ¿Se acuerdan? En años anteriores hemos jugado con estos sonidos. Pero eso ya no se les dificulta tanto. De pronto a algunos se les dificulta más. ¿Listo? Bien. Y vamos con un último. A ver. Creo que va el último. Sí, el último sonido. Ok, este ya era el primero prácticamente. Bien. Prácticamente ya se nos acabaron los sonidos. Sí, hasta ahí era. Sí. Bien. Hasta aquí se nos acaban los sonidos y este era nuestro cuento del día de hoy. Yo les voy a enviar este cuentico para que ustedes lo puedan seguir jugando en sus casas. ¿Cuál es la idea de este cuento, de estos juegos de discriminación auditiva? Que les ayuda bastante
a la parte de memoria, memorizar sonidos, y eso les va a ayudar bastante cuando crezcan en la parte de lectura y escritura. Entonces eso les ayuda bastante. Adicional también a la concentración y atención en el caso de la comprensión lectora, aunque no estamos leyendo, esto le ayuda a la concentración. ¿De dónde fue que escuché? ¿En qué parte fue que escuché ese sonido? ¿Dónde fue que lo captamos en el cuento? Bien, entonces, no siendo más, se nos va ya a acabar la clase, nos queda menos de un minuto, entonces nos vamos a despedir ya. Y voy a habilitarles acá para que nos podamos despedir. Les voy a habilitar el micrófono, ya lo pueden habilitar el micrófono para que nos podamos despedir todos. Espero que les haya gustado y que el Señor les bendiga. Dile así, mamá, para que te... Profe, chao, profe. Chao. Adiós.